De l'art toujours d'ailleurs, mais avec des bulles et en langue bretonne cette fois-ci. Boulik à Bilik, c'est la version en breton de Boule et Bill. Le dernier album vient d'être traduit par une toute petite maison d'édition du Finistère. O leur brav da c'houlenn digant an tad Nedelec via re vihan hag ar re vras, Maurice Roudot ha Jean-François Fuster. Allo, Billig? Deuet eo er-maez trede niverenn Boulig ha Billig e brezhoneg. Ti-embann Barreol eo en deus kaset al labour da benn giz an div niverenn gentañ. Pal ar gevredigezh-se eo treiñ bannoù-treset poblek kinañ hag aes da lenn, diouzh hentenn an holl vrezhonegerien. Kavet e vez da gentañ skolidi ar skolioù divyezhek, Diwan, publik pe prevez ivez evel-just. Hag mod all e vez ivez tud a zo o teskiñ ar yezh hag o deus c'hoant da geñveriañ an embannadur e galleg hag an hini zo e brezhoneg evit gwellaat o brezhoneg ivez. Ya. A bep seurt tud benn ar fin a lenn an istorioù an istorioù-se. War beseurt micher 'peus soñj da vont pa vi bras? N'ouzon ket. Tresour bannoù treset? Jockey? Tata, pa vimp bras, Poufig ha me hon eus c'hoant da vezañ paotred al lastez. Pebezh micher! Er strollad tri den deus troet boulig ha billig e brezhoneg. An droidigezh n'eo ket bet hepken ul labour strizh. Ar plijadur 'm eus bet treiñ ar re-mañ, koulz ha treiñ traoù all. Ya, ya. An istorioù zo fentus ouzhpenn, setu klasket 'vez lakaat anezhe en ur brezhoneg fentus ivez. O klasket mem ober, marteze n'omp ket deuet a-benn bep gwech, met dre vras n'eo ket fall. Daou viz skouerenn zo bet moullet deus Boulig ha Billig. Peadra da lenn korn an tan evit fin ar bloaz.